confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo?
Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo?
Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo?
Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo?
Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo?
Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo?
Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te
torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo?
Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas. Esa sensación de que todo está perdido, de que nada volverá a ser como antes. Te torturas recordando una vivencia pasada aleatoria que en aquel entonces ni siquiera parecía un buen momento. Pero comparado como te sientes ahora, incluso podrías decir que... ¿fuiste feliz sin saberlo? Es confuso, ¿verdad? Es confuso, ¿verdad? Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo tu cuerpo física y mentalmente te lo hace saber. Te notas flojo con pensamientos fatalistas.